Floraison. Le cerveau du poète est un arbre fruitier, ou plutôt un jardin qu'il cultive à sa guise. Il est son Arcadie, oui, sa terre promise, plein de monts et de lacs et de charmants sentiers. S'il est bon jardinier, s'il a de la patience, s'il n'a pas dans le cœur la triste suffisance, il cueillera des fleurs, il cueillera des fruits. Ses vers sonneront clairs au beau milieu du bruit. S'il empêche l'ortie et le liseron fourbe d'envahir son jardin, si raisonnablement il arrose et il taille, et transpire et se courbe, alors il goûtera aux émerveillements. S'il chasse de son front les insectes nuisibles, s'il sait utiliser bon engrais, bon terreau, si aux splendeurs du monde il sait rester sensible, alors son univers sera grand, sera beau. S'il n'est pas attentif, s'il manque de constance, si pour faire un sonnet, échafauder la stance, avec désinvolture il œuvre aveuglément, alors son beau jardin périra lentement. S'il coupe avec fureur et bêche en vrai sauvage, sans avoir observé, sans avoir raisonné, alors ce qu'il créera après tant de ravages aura l'aspect d'un champ qu'on aurait moissonné. S'il aime son jardin d'un amour véritable, alors sur chaque branche on verra bien des fleurs aux multiples couleurs, aux multiples senteurs. Il puisera l'idée en ce lieu délectable. Ce sera le printemps, même au cœur de l'hiver. Ce sera un Éden, même au cœur de l'enfer. Une arme, et puis un baume, un havre, un doux refuge. Contre le mauvais sort, un joyeux subterfuge. Oui, ce sera toujours, s'il le veut, le printemps, dans ce calme jardin de sa pensée féconde. En floraison toujours les arbres et les champs, des fleurs partout et des graminées blondes. Il faudra traverser parfois un long hiver avant le renouveau, ou bien un sombre automne, une froide saison, sans fleurs, sans Perséphone. Mais un jour il verra fleurir son univers. Alors en son cerveau chantera l'abondance. Ce sera un printemps très long, plein de fragrance, et il se grisera de cette floraison jusqu'au joyeux délire et à la pâmoison. Chaque être a dans l'esprit un jardin de poète. À lui de cultiver ce monde immatériel, de faire prospérer rend son étroite tête un empire joyeux plus vaste que le ciel.